at Gylch y Defaid. Nawr te, tro'r menywod dwi fan hyn nawr yng Nghylch y Defaid ar gyfer Pencampwriaeth Benywaidd Rhyngfrid. A dwi'n ffodus i gael cwmni gŵr a graig nawr i fwynhau'r cystadlu. Gobeithio bydden nhw dal yn briod erbyn diwedd y cystadleuaeth. Ond fi siŵr bydden nhw. John Griffiths a Lludos Griffiths, Tŷ Hir, Sir Gar. Croeso ato ni chi'ch doi. Diolch. Chi wedi cael sioe dda? Odyn, ni wedi bod yn eitha ffodus i fod yn onest. Odyn. Wel, mae nawr, mae da ni'r menw Rhyngfrid yn cylch y rai sydd wedi credydu. A dyma falle y rai i chi mwy yn tynnu ato hefyd, yn dyfe, wedi bod yn cadw syffog seriod fyna yn Tŷ Hir. Ie, rhain yw'r dyfodol wy'n menw fan hyn o flaen ni o'r safon uwcha. Mae'n anrydedd i gweld fath safon yn y sioe frenhinol eleni. Llongyfarchiadau i bawb sydd wedi dod i'r cam hyn. A mae'n dipyn o job yn dweud i baratoi wy'n menw ar gyfer cystadleuaeth fel hyn, achos eleni mae'r rhan fwyaf o'r ein wedi cael ei geni, yn dyfe? Ie. A mae'n dipyn o job i gael rhain i wedyn yn barod ar gyfer y cylch, yn dweud? O, bendant. Mae'n cymryd misodd ar misodd. Dyw e ddim ar paratoi yn dechrau megis cyn dechrau'r flwyddyn. A felly i droi pictiwr o creaduriaid mas i'r sioe, mae'n bleser i weld. O'n i'n gweld Thomas Sifil nawr, Plas Coch Dimbych yn dangos ar Hampshire, a dyma bryd y beirniad Meseirles Jones o Sir Benfro, John. Ie, bydd y beirniades fan hyn yn gwybod yn union beth mae'n moyn yn yr Hampshires. A fi'n siŵr bydd hi'n bles beth welith i'r flan i fan hyn. O'n fe enw fach sweet, llawn power, llawn cig, a llongyfarchiadau mowr i'r enillydd. Mae'n edrych yn dda fyna yn sgwar, yn dwi? Odi, mae'n fe'n hynnes off fyna. Fel beirniad, bydd hi'n fwy llawdrwm ar y Hampshire neu ddim? Wel, na'r gofid. Yn aml i chi'n teimlo bod lot fwy o bobl mynd i jyst gweud, mae'n mynd i roi i'r bryd eich hunan, a felly mae'n bosib bydd hi'n reit feirniadol ar ei bryd ei hunan. A ni symud ymlaen wedyn at fryd sy'n agos iawn at eich calon chi'ch dau, y syffoc o iddo Carwyn Lewis a Non Ffôn Sir Benfro. Lluos, beth chi'n meddwl o'na? Ni honna dyl i weid am hwnna. Mae'n ffodus, mae Carwyn yn ffodus i gael o'n fenw o'r safon mor uchel. Mae'n gredit iddo fe a mae'n bleser i weld i mas yn y sioe. Pob lwc iddo fe. Be sy'n mor arbennig am y syffoc, John? Chi bod magu nhw ers blynyddoedd bellach? Ie, bryd sy'n agos iawn i'r calon i gweud y gwir. Ie, tyfiant. Dafad sy'n gallu, hwrdd felly, sy'n gallu magu dafad sy'n mynd i fynd mlaen i fod yn real female maternal sair na beth i'n ei wylo am. Ti'n wylo rhywbeth a character yn y llygad a'r glist. Rhywbeth sy'n dod i cig arno'n glo iawn. A mae wedi cael fake tan go dda fyna, ynddo i? Wel, byddech chi'n gwybod fwy o beth i hwnna na fi. Beth chi'n meddwl, Lludos? Wel, i'r tast i wedi fe. Mae'n dyfynnu pa lew mae pob moyn gwneud i'r o'n i edrych yn ei orau. Felly, y tast pawb yn wahanol ydyn nhw. Mae fel debyg pan ma'n i'n paratoi fi'n brodas neu rhywbeth, ynddo? Wel, rhywbeth fel ni. Ni bach o'n drech. Ond yn bellwaith dwi'n mynd yn naturiol. Lywerwyll. Y tanning naturiol lywerwyll. Lywerwyll yn dod, John? Wel, mae'n chip bach. Symud ymlaen wedyn at y texel glas o iddo Rhys Williams, Tynllyn Ceredigion. A mwyn fenw sgwar fyna, ynddo fe? O, sbiodd corff llawn cig. Mae rhaid rhoi cymoliaeth mwyaf i'r o'n fenw fach hyn. Dim gymryd o asgwrn ar syffoc, ond corff wedi dod i llawn cig arni, a mae'n cael ei ddangos heddi, mae hwnna'n beauty fach. A'r Charolais wedyn, o iddo Paul Curran o Aberhonddu. Ie, wel, arbenigwr. Jyst rhywbeth seis a hyd y Charolais na. Ie, o'n fenw fach sweet iawn. A'r Beltex, gyda Aled Grwcot, Swffrwg Glamorgan. Aled yn gwybod i waith, a mae wedi troi yr o'n fenw fach hyn mas yn gryf iawn. A'r Dutch smotiog o'r Iseldiroedd, Lludos? O, mae rhywbeth, fi'n hoffi gweld nhw, mae nhw'n aros mas. Mae nhw'n go striking i fod yn onest. Mae hi bleser i weld hefyd. O'r safon gorau, wrth gwrs. O iddo'r Wilsons, o Cnwch Powys, a wedyn mae rhaid diwedd glywed cloi ar y Badger Face Texel, wel, a moyn fenw hwnna. Oh, what a beauty. Mae'r lliw, mae mor ddi, mae mor sheino. Mae hwnna yn ei gwedd, 12 o'clock. Ac ar y nodyn yna, newn ni adael i o Gylch y Defaid, ac fe ddewn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill Pencampwriaeth Benywaidd Rhyngfrid. Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid ac at Pencampwriaeth
yr oen fenw Rhyngfrid. Nawr te, John a Llunos Griffiths, tu hir Sirgar. Gŵr a graig sydd da fi ar hyn o bryd i gael y cwmni am i. Mae'r beirniad wedi tynnu nhw nawr mewn i'r rhestr fer, John. Odi, mae Mrs Jones nawr, mae'n camu weddol gloi. Fi'n credu mae'n 0 hour ma nawr. Mae'n wir disgwyl am i enillydd. 7 yn y ras, 4 yn yr cylch sydd wedi grydydu a 2 wedyn yn y cylch sydd heb i grydydu. Llunos, pen ar y bloc. Le ti'n meddwl mae am fynd? Fi ddim yn mynd i roi pen ar y bloc, achos chmo beth, maen nhw gyd yn haeddu y garden goch ta beth, ond byddwn ni i fi'n bell o fod yn feirniad i barnu o'r safon hyn. Chi'n rhoi chi'n lawr nawr, ni esgus yw e. Mae Mrs Jones yn deall ei gwaith a dwi'n siŵr mae hi a gwysi nawr o flan fi i benderfynu pwy mae'n mynd i ddewis. Ie, Mrs Eirlis Jones yw'r beirniad. Hi'r unig un sy'n cael cyffwrdd â nhw. A hethau o maes glas Sir Benfro. John, ti'n mynd i roi pen ar y bloc? Fi'n credu ni lawr i'r eiliadau diwetha nawr. Cymer un am y tîm nawr, John. Mae'n cerdded mlaen. A mae Ale Grocott wedi troi nawr yr oen fen yn y rownd mwyn gweld i ffen hi. Diddorol. Achos mae'n siarp yn dwi a Beltex na. Mae pawb a'i tactics yn y gêm ar un o bryd. Mae bob eiliad yn cyfri nawr yn dwi. Pawb yn neud y gorau. A chi bod beth? A mae wedi mynd â hi! Y penod sydd wedi ennill? Fe weithodd hwnna, rwe? War y teg. Mae fe'n arddangoswr o fri. Mae hwn wedi trin o thrafod miloedd ar filoedd o ddefed yn ei oes. Bod e'n fachgen ifanc, Llunos. Bleser i weld yr o'n fenw dy fe. Llongyfarchiadau mawr. Wel, diolch yn fawr i chi a sifiot tiroedd y gogledd wedyn yn ennill y gil wobr yn y cylch arall. Felly, y Pencampwriaeth yw y Beltex o iddo Aled Grocott o Swprod. Aled, congratulations. Thank you very much, yeah, thank you. You've had a good show. Been brilliant, yeah, thank you very much. Wonderful show. Tell us about this one. She's actually out of a bought-in mother, which I bought some of my old breeding back, and she's a natural-born lamb off a yearling ewe, which is very good, that's what we want, so... Unlike your yearling tup on Monday, she's sharp. She's sharp, yeah, that's how we want them. Yeah. A dyma ni y beirniad, Mrs Eirlis Jones. Llongyfarchiadau, chi wedi mwynhau eich gwaith yn y beirniadu? Dwi wedi yn dyn, mae'n stoc bendigedig yma. A pam rwy'ch chi hon yn gyntaf? Beth oedd y reswm? O, fydd hi'n dala'n llygedi, a fydd hi'n cerdded yn 4 clin i bob cornel, a ddech chi roi eich cyno ar eich efni i fyta wrthi. Mae'n sgwar. Mae'n sgwar. Ac yn fflat. Ac yn llydan. A hefyd, tra bod chi'n beirniadu fan hyn, ma'ch mab chi'n wedi bod yn yr ariannyn yn beirniadu. Mae mas yn o'r hyn o bryd. A siw bod i'n mynd â fe? Very good, medde fe. Chi'n fysio rhwng bobeth. Mae llongyfarchiadau i chi, a'r Aled, massive congratulations. It paid off to turn around right at the end, didn't it? Yeah, I think so. What a show, man. Llongyfarchiadau. Thank you.